Kwa Senator Adams Mochengo. Vile vile nikakuja kwa mwaliko wa Morara Kebaso. Abana aba nabana baminto, abana abake Gen Z, babwate obongo, babwate chinguru chiobakorera egasi. Nkobasaba abanto baminto baborabwo, mobe enyuma y'abamura aba babere, tari boigo? Mwanchete mobwate abamura aba? Ya mwisho, mimi natoka Kitutu Masaba. Pale Kitutu Masaba wananiita acting member of parliament. Sisi ndio constituency ya kwanza Nyamira ambaye tunajua maneno inaitwa one term. Sisi haturudishi mjumbe 2027 kwenda mbele, mjumbe atakuwa anaitwa Owuora. Saa hizi mwenye yuko tunampatia miezi mwaka moja kutoka saa hii amalize kazi yake, Owuora pia ashikilie hapo. Abantu baminto baborabu nimba nchete na Daktari Matiang'i alinituma niwasalimie. Fanya salamu za daktari. Na sisi sasa usitoisaine. Yes. Ya pili, mimi nataka kuhimiza wale wandugu zetu ambao wanafanya kazi na Dr. Fred Okengo Matiang'i, His Excellency, wakiongozwa na Rigathi Gachagua, wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, wakiongozwa na JB Muturi, wakiongozwa na Martha Karua. This is the time we want to test your leadership. Hii ni wakati wa kukuja pamoja, kwa sababu ile timu nyingine imeanza kujipanga, na sisi tujipange, tuungane pamoja, tuchague mtu mmoja ambaye ataenda kusimama kiti ya urais kutoka kwa United Opposition. Na sisi kama jamii ya Omogusii tumeelea kijana wetu, kijana wetu ako sawa, akili iko sawa, maono iko sawa, sera zake ziko sawa, ile mambo alifanya Kenya iko sawa. Tunataka akue flag bearer kwa United Opposition, na huyo mtu anaitwa Dr. Fred Matiang'i. Na kolera barayi bali bonsi ense engima, daktari, daktari, daktari. Mheshimiwa Legeti okoroka William Samoei Ruto nonye Linda mama tiyo asobokoreri womo president Olegeti nonye bana mbari kwenda sukuru asobokoreri bwayo obobe nonye mpara nchiyo taribo lakini omong'ina yasengencharera igo ngomwanchi shilingi chiri buisano aenda abore nonye nkende nera akore ki intu ne timu ya Daktari Fred Matiang'i twabekanamo tugateba tubwate si Daktari Matiang'i korigichikura daktari tukamoseri kurugusi na Nyamira Kisii na Nyamira tukamotebia genda origichikura bokamba akwana abasani baye agenda arigichikura boikoyo akwana abasani baye agende botende ntwaenda oro bari na abana ba minto bagateba nere bagosupport agende Nairobi County arigichikura ororo intu tumorigichikura gusiga magoso twakora mwanchire ng'a gusini Nyamira Matiang'i Matiang'i bari bagoteba ng'a Matiang'i biekakora iga kora iga evidio eye Matiang'i nkorora nani nantemba kwani kora iga omwario nimwatararangiria abarai bange omosikori Matiang'i iga ntemba tebi nabanchete mono taribo inu ng'aki mokomotebi motebi we love you omwaete gokwana gesongo motebi we love you Daktari Matiang'i we love you we love you so much Haya, namalizia hapo. Sasa nataka kuita viongozi wetu wote ambao tuko kwa hiyo kikundi ya Linda Matiang'i nitokoroka na team 001 mwigura wang'ina.